laboratorium. Baiklah, sebelum saya melakukan tindakannya, saya akan memperkenalkan peralatannya terlebih dahulu. Yang pertama, kita akan menyiapkan masker, tisu, pot penampung dahak, kom besar yang berisi handscoon 1 pasang, handuk, dan perlak. Baiklah, selanjutnya kita akan mulai fase orientasi. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam Sus. Perkenalkan, nama saya Perawat Dara. Saya berdinas pada sore hari ini dari jam 2 sampai jam 9 malam nanti Bu. Baiklah Bu, bisakah Ibu menyebutkan nama Ibu, tanggal lahir dan nomor rekam medis Ibu? Nama saya Tasyaratul Hasna, tanggal lahir 12 bulan 7 1995. Baiklah Bu, saya lihat gelarnya dulu ya Bu ya. Misi Bu. Baik, sesuai. Baiklah Bu, tujuan saya di sini saya akan melakukan pengambilan sampel dahak untuk diperiksakan ke laboratorium. Apakah Ibu bersedia? Ya, saya bersedia. Baiklah Bu, kalau begitu saya akan mempersiapkan peralatan saya terlebih dahulu ya Bu. Baiklah Bu, sebelumnya kita pasang dulu handuknya ya Bu.